Selamat pagi Horas Amang Inang. Sebelum mulai ibadah, coba dulu kita buka buku ND nomor 427. 427, sama-sama kita nyanyikan Amang Inang ya. Sekali lagi Amang Inang ya, sekali lagi. Oke. Oke, terima kasih Amang Inang.
Shalom, Horasma Dihita Amanginang. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Kepada saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban dan pergumulan berat saat ini, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara. Dan kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat kepada saudara. Lau mangarade rohatan yang masuk di Parmigota, marede mahita sian buku Edel 587, ayat sada saat roh di ayat tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Nungatibu hian diida rohaku Jehovah, nina ibana do, halongonan saleleng-leleng na hubahen makaholongi ho. Dibaini hutaiti ho mar hite-hite denggan basa. Haleluya.
Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung. Molea tema rohanami tuho ala di jauh hami tu pakirimon di hanguluan saleleng nilelengna. Selehon mato dim tu rohanami asa margogo hami mangalu hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami akan di banua gijangi. Pargogoi mahami manuluhon saluhut nanaing mangabat hami tu hasonangan. Saya pagada haporsiaon, pakirimon dohot pamupon ni rohanami. Asa monang hami ro di ujungna, lau majalo tupali hami di jolom. Ala ni anakmu, Tuhan Yesus si pangului. Amin. Hudun mahamu. Mari ditamu sesian buku ED 252 ayat 2 ayat 5. Tangion hamu ma pati ni debata imana tarsurat di Rom walu di ayat 20 walu. Alai tabo todo salu nado nama nupak tunadenggan di akka nama holong ni roha ni debata. Akka najidona sian tahina hian. Olak ni masahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon na hobar tu patiki. Ale Tuhan debata, saya pargogohi mahami, mangulahon na obat tepat ini. Amin. Tapuji matuhata marede itasian buku ede 432 ayat 1 ayat 2. Sian hurung ani dosaki roamu roa Tuhan Tuhalu
Tatopotima dosata nagodangi tujolo ni debata, tapauduk bema rohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha nasmurung, napungu dohami di jolo martangiang tuho, dada mahasahon hati goran nami, na mangasaon asini roham nagodangi do, saya asima rohami dahami sandok bangso nami, saya sama dosa nami saluna, saya sungguli marohanami asamuba rohanami dohot pangahalau nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu hami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalosum songon obun. Jala songon omun manorop aka dosam. Say mulak maho tu au, ay au dosi paluaho. Hasangapon ma di debata na dikitsang. Amen. Tabegema ede puji-pujian sian kor paropuan para hari Kamis.
Tapuji matuhata mari deh mahitasian buku ede 427 ayat 1 ayat 2. Tabegema hatani debata turpuk epistel di hari mingguon, imanatar surat di 2 Musa 32 ayat 1 di ayat 14. Tajahama margati sore. Lo bumas, alai dung di ida bangsoi lelengna asa tuat si Musa sian doloki, marlut ma bangsoi manopot si Aaron. Ni nama mandok ibana. Hehe maho, bain ma dihami debata akan na manguluhon ami. Aidang huboto na marhua hami manang si Musaon. Bawa na manogihon hami ruar sian tano Mesir. Jadi sandok bangsoi marsi tanggal tinga-tinga sere akan na dipinggol nasi dabe jala dipabuat doi tu si Aaron. Jadi dung diidasi Aaron lobui laus dipajonok masa dalanggatan di adopanna jala martikting masi Aaron mandok marsogo ma ari raya di Cahoba. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa. Lau maho tuat ay nunga maroha mago bangsomi na tinogihon mu ruar sian tano Mesir.
Dungi romuse mahatani Joba tu si Musa. Nunga manada rohaku di bangsoon. Jala idama tung natakang do rohani bangsoon. Alai maruha raja ma anggo si Musa di adopani Jahoba. Debatana nin nama. Buan matung marsigorgor rimasmu ale Jahoba mida bangsom nang tinogihonmu ruar sertanon Mesir. Marhite sian hagogoon godang do marhite sian tangan namar huaso. Saya marningot mah roham di si Abraham, di si Ishak dohot si Jakob, akka naposomi, naung pola, maruar hotu si dirim, marbagahon tu nasida, au patoropon sogot pinoparmuna, songon bitang akan na di langit. Jala sandok tanoon, nang hupar baga-bagai, ikon lehonokku doi tu pinoparmuna. Bahen partalian naro di saleleng-leleng na. Ola ni masahana, martua do akan na tumangion hata ni debata, jala nampiopsa. Amen. Tabegema ede puji-pujian sian kor paropuat Debora.
Tapuji Tuhata maredehita sian buku ede 185 ayat sada dot ayat tolu. Ulan sada debatata nama diingani debatata paluhutani sudi diingani nang rohata digomgomi sasudi nang tati dakoma saporsiaw tai songo nahina tidakon ninugatna saporsiaw di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudosan na tomalangi tano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imana tindubohon Maria naga begabean sianton di parbadia andorang suabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman silatus nama tetar pajal leibana di hau pinar silang na tua mangulu di are patoluhon nama naik tu surgo laul hudul tisyamun debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disi maibana pai mamulak sogut tutanoon maumi halak na mangulut do namate au porsia ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia hurian akak Kristen akan nabadia doho diasesani dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate doho tiang luan nasora sudah. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kor ama Ebenezer.
Tabegema Tikting Dihuriata. Shalom. Shalom. Sekolah Pendeta. Yang kedua, minggu depan 22 Oktober 2023 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Badan Pendidikan HKBP atau BPP HKBP. Baiklah, marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang ketujuh, pelayanan, ibadah atau kebaktian wilayah, di mana wilayah Galilea di hari Rabu 18 Oktober bertempat di rumah keluarga Bapak D. Pangaribuan Ibu F. Boru Simanjuntak yang beralamat ataupun dilaksanakan di gedung sekolah minggu masuk jam 19 WITA atau jam 7 malam. Kemudian yang ke-8, pengumuman. Yang pertama, penerimaan pelajar CD tahun ajaran 2023-2024, dan mulai 17 September 2023 yang lalu, gereja kita telah membuka pendaftaran kepada pelajar CD untuk tahun ajaran 2023-2024. Adapun persyaratannya untuk menjadi pelajar CD telah berusia minimal 15 tahun atau telah duduk di bangku SMU kelas 1 atau yang sederajat, di mana dengan membawa kopi akte kelahiran dan surat baptis pada saat pendaftaran. Dan bagi calon pelajar CD yang bukan jemaat HKBP Makassar, agar membawa surat keterangan dari gereja yang mengutusnya. Pendaftaran dilakukan di gereja HKBP Makassar. Dan pembukaan belajar CD akan dilaksanakan pada hari Minggu 29 Oktober. Adapun nama-nama dapat kita lihat yang sudah mendaftar ada 4 anak. Kemudian A2, kebaktian minggu di pos pelayanan Goa. Hari ini 15 Oktober 2023 dilaksanakan ibadah minggu di pos pelayanan Goa bertempat di Gereja Toraja Laki Padada, Sunggu Minasa, alamat Jalan Malino nomor 40. Masuk jam 17 WITA atau jam 5 sore, dan berdasarkan keputusan sermon Paralado yang melayani di dalam ibadah diutus Punguan Ama Ebenezer. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. Bagian A3, rapat pendeta Hatopan HKBP tahun 2023. Sesuai surat undangan OPUI Eporus HKBP, nomornya terlampir, hal pelaksanaan rapat pendeta Hatopan HKBP tahun 2023 akan dilaksanakan pada hari tanggal Senin Jumat 16 sampai 20 Oktober 2023 bertempat di Parhutan HKBP Jetun Silangit.
Pendeta Riz Johnson Simamura MTH MM dan Pendeta Purisman DM Lubis MTH hari ini Minggu 15 Oktober 2023 akan berangkat ke Jetun Silangit untuk mengikutinya dan rencana kembali ke Makassar hari Selasa 24 Oktober 2023. Baiklah, kita bawa dalam doa semoga rapat berjalan dengan baik dan perjalanan hamba-hambanya di dalam penyertaan Tuhan. A4 ibadah minggu di Minggu 22 Oktober 2023 yang akan datang, ibadah minggu bahasa Batak dan bahasa Indonesia disatukan di Gereja Batak dan ibadah menggunakan bahasa Indonesia. Yang berikutnya A5 Tok Ripe perbaikan atap dan pelapon Gereja Bolon. Kemudian berikutnya bagian B jemaat yang sakit. Baiklah, kita mohon dukungan doa bagi warga jemaat kita yang sedang menderita sakit. Ada 12 orang yang berikut nama-namanya: Inang Nyonya Insinyur Simatupang KR Boru Simanjuntak, yang kedua Inang Nyonya Situa Banjar Nahor Boru Manulang, yang ketiga Inang Parulian Boru Pasaribu, yang keempat Amang Aha Manurung, yang kelima Inang Nyonya Naibaho Boru Pasaribu, yang keenam Nyonya Testanggang Boru Huta Barat, yang ketujuh Inang Nyonya Situa Kagultom Boru Pardede, yang kedelapan Inang Nyonya Ijesitorus Boru Panjaitan, yang kesembilan Amang M Tambunan, yang ke-10 Inang Nyonya MP Silitonga Boru Samosir, yang ke-11 Inang MP Sibarani Pendeta Dr. SRH Boru Siagian MTH, dan yang ke-12 Amang Situa Halasan Simatupang. Bagi jemaat yang keluarganya menderita sakit dapat memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberkati dan memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Yang berikutnya daftar jemaat yang berulang tahun, baik ulang tahun kelahiran, remaja dewasa, kemudian kelahiran anak sekolah minggu dan ulang tahun pernikahan. Kita dapat melihatnya di daftar warta kita masing-masing. Kemudian daftar donatur pembelian lahan gereja Pospel Goa ada juga di situ, dan laporan keuangan di bulan September 2023. Demikian juga dengan jadwal kegiatan beserta yang melayani khususnya di minggu kita 16 sampai 22 Oktober 2023. Kemudian berikutnya mohon perhatian sedikit, kita akan mendengarkan laporan realisasi penerimaan dan pengeluaran Panitia Tahun Profesionalisme dan Parheon Amaina HKBP Makassar Resort Sulawesi yang minggu lalu telah kita laksanakan. Di mana kita dapat melihat di situ yang pertama sumber pemasukan, pertama partisipasi panitia 3.900.000 tunai. Yang kedua pilihan tujolo 11.719.000 tunai. Kemudian yang ketiga basar berjumlah 6.665.000 tunai. Kemudian keempat spontanitas kebaktian wilayah berjumlah 12.258.000 tunai. Yang keempat donatur eksternal berjumlah 5.100.000 rupiah tunai. Yang kelima donatur internal, yang eksternal 15.750.000 tunai. Yang keenam, pesta puncak di acara tahun profesional dan Parheon Amaina berjumlah 129.920.000 dan yang tunai ada 115.420.000, berarti yang masih kredit ada 14.500.000 rupiah. Dan adapun pengeluaran dari seksi acara 9.050.000, seksi konsumsi 20.054.700 rupiah, seksi dana 2.775.000, seksi dokumentasi, seksi keamanan tidak ada, seksi perlengkapan 3.776.000 rupiah, dan total pengeluaran 40.656.300 sehingga saldo pemasukan kurang pengeluaran berjumlah
Rp142.655.700 dan ditandatangani oleh Ketua, Bendahara dan diketahui oleh Pendeta Resort ditandatangani. Demikianlah warta jemaat bagi kita di minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Lum. Marede mahita sian buku ede 510 walu do namangihut ayat sada do namangihut laus tapa bunga peleata. Yesus asini
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangarajaya tiate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamanga kenang, hatan di debatan nanang marsaringar di minggu tasadarion, di mana tersurat di Matius bidu 22 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 14. Matius 22 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 14 hujahama di tongat-tongat. Upama taringot tu pesta parujuhan. Dungi diulahi Yesus mama rupama tu nasida songonon. Terpatudus dohara jauban wagijang itu sada raja nama setahun anak na namanguli. Jadi disuruh maaka na posona majo waka naginokon nahian tu pestanai hape dang olo na sidaro. Dungi diulahi ma disuruh mana posona na asing nin nama pabuah hamuma tu waka naung ginokon nungahu parade panganon pestai nungahu potong akahorbo dohot lobu nungarade saluhutna ipe roma hamu tu pestai. Alai na laubidu nasida ditois ni roha nasida nasada tu haumana nasada tu pertiga-tigaan alai ditakup nadiba akan naposona dipasipal-sipal jala dipusa jadi tarimas marajai disuruh masoldaduna mangaleng sehon akka pemunui jala manurbu huta nasida. Dungini nama madok akan naposona nungarade nian nahasea tu pestai alai dang tahu akan napinioi ope lau mahamu tu akadaran balobung arahon hamuma tu harwanon nasa na dapot tamu jadi saut malau akan naposoi itu dakadaran ditugihon masaluhut na jupang nasida akan na jahat dohot na denggan gabiguk tamu ema perpestaani. Alai lobongot rajai ma mereng akatamuena dapok matana ma disisa da halak naso marpahean pesta. Jadi di dogma tu ibana. Nabihado parmasuk mutuson amang. Aidang marpahea pesta ho gabi makohom ma ibana. Dungi di dok rajai matua kana posona talihamuma patna dohot tanganna laos pabalihamuma ibana tunahulum maripot-ipot disima masa anggu-hangguk dohot na patungoripon alai laddo na jinou alai otikdo na terpilit. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia dalam Matius 22 ayat 1 sampai ayat 14. Lalu Yesus berbicara pula dalam perumpamaan kepada mereka. Hal kerajaan surga seumpama seorang raja yang mengadakan perjamuan kawin untuk anaknya. Ia menyuruh hamba-hambanya memanggil orang-orang yang telah diundang ke perjamuan kawin itu, tetapi orang-orang itu tidak mau datang. Ia menyuruh pula hamba-hamba lain, pesannya, katakanlah kepada orang-orang yang diundang itu, sesungguhnya hidangan telah kusediakan, lembu-lembu jantan dan ternak piaraanku telah disembelih, semuanya telah tersedia, datanglah ke perjamuan kawin ini. Tetapi orang-orang yang diundang itu tidak mengindahkannya, ada yang pergi ke ladangnya, ada yang pergi mengurus usahanya, dan yang lain menangkap hamba-hambanya itu, menyiksa dan membunuhnya. Maka murkalah raja itu lalu menyuruh pasukannya ke sana untuk membinasakan pembunuh-pembunuh itu dan membakar kota mereka. Sesudah itu ia berkata kepada hamba-hambanya, perjamuan kawin telah tersedia, tetapi orang-orang yang diundang tidak dapat layak untuk itu. Sebab itu pergilah ke persimpangan-persimpangan jalan
dan undanglah setiap orang yang kamu jumpai di sana ke perjamuan kawin itu. Maka pergilah hamba-hamba itu dan mereka mengumpulkan semua orang yang dijumpainya di jalan-jalan, orang-orang jahat dan orang-orang baik, sehingga penuhlah ruangan perjamuan kawin itu dengan tamu. Ketika raja itu masuk untuk bertemu dengan tamu-tamu itu, ia melihat seorang yang tidak berpakaian pesta. Ia berkata kepadanya, "Hai saudara, bagaimana engkau masuk kemari dengan tidak mengenakan pakaian pesta?" Tetapi orang itu diam saja. Lalu kata raja itu kepada hamba-hambanya, "Ikatlah kaki dan tangannya dan campakkanlah orang itu ke dalam kegelapan yang paling gelap. Di sanalah akan terdapat ratap dan kertak gigi, sebab banyak yang dipanggil, tetapi sedikit yang dipilih." Demikian firman Tuhan. Dihamua kadongan nahina holongan sasitongna tujuan ni turpuhon, manang tujuan ni upama nabi ni Tuhan Yesus lau mengajari akasisean, mengajari na majaha turpuhon asa dia tu sinasida taringo tu harajaun ni debata. Jadi ning berengota bingkaina harajaun ni debata do alai lau mamereng tu harajaun ni debata adong ma dibain Yesus upama, dibain Yesus perumpamaan patorakon akaise do na masuk tu harajaun banua gijangi. Jala songo dia do na naing sidalanan ni akana neng masuk tu harajau banua gijangi. Jala songo dia do akan niundang tu harajaun banua gijangi. Ido na naing gobar honon na manang na naing ajar honon na marhiti turpuk dan dokter jahan akin sian Matius 22 ayat 1:14. Nuaing tabering majolo sian upama na pinatupan ni Jesus. Taringo tu sahalak raja na naing mapatupa pesta pernikahan ni anakna. Di nanaing marpesta raja nunga di padalakian udangan na, nunga di padalakian gokondo jojouna tu sude aka nahinaholongan na sude na patut ikon diundang ibana tu ulau ni. Alai dung ditakasi madapoto di ulau ni gudang maralasan, gudang marsidalian, sian tois ni roha nasida, dangolo nasida ro tu ulau ni, dangolo nasida ro tu pestai. Nungga disuruh Musa na posona padua liyo patakason nasida, alai disima alam takas dida godang ni sidalian manang godang ni alasan nasida asau nang ro nasida tu pestai. Disuruh ma Musa na posona hamba-hambana, alai justru dipasipal-sipal manang dipusa aka naginokonido na posonai. Bahkan dibunuh do na posonai na sinurunai lau majou na sida, lau mangarahon na sida tu parpestani, alai justru dibunuh na sida dengan tindakan kekerasan tuaka hamba-hamba na sinuruni rajai. Tentu terimas do rajai, terimas ma raja na marpestai, dibunuh ma na mabunuh akan na posonai, bahkan dibakar ma dohot kota manang huta ni namamunu aka naposonai. Sian las ni rohan ni napuna ulau ni disuruh mamuse aka naposona lao mahamu jo hamu ma saluhut jolma napajupang dohot tamu asa ro tu parpestaan ujung na lao borhat ma aka naposona tuaka persimpangan diundang nasida ma sudi jolma isena jupang nasida jolma na jahat pei, jolma na bdengga pei, jolma na burju pei diundang ma sudi asaro tu parpestaani tutu gabi gokdo parpestaani gokdo ulauni
gukdo las ni rohai ala ni undangan naung ro sian namaragam tu parujuhani. Ala yadong dosa da sia tonga-tonga ni namar pestai manang naroi undangani tang marpahaya pesta. Dang marpahaya pesta di ida napuna ulau ni manang di ida rajai dipatakas maibana bohado parmasukmu amang ro tu parpestano nalai dang marpahean pestaho disima gabi disuruh na posona lahu manali patna lo tanganna jala manapakon tu nagulap maripot-ipot jala tu inganan naguk anggu-hangguk dot patung oripan ima narotu parpestaan alai dang siap alai dang dipakai baju par klau tu pesta ima sian upamai akamanga kainang nuaing idot tamalapatanna asa mura song nataro nakin ikon taida do bingkai nai taringo tu harajaun ni debata taringo tu kerajaan Allah bagaimana Allah mengundang semua orang mengundang semua yang mau datang ke kerajaan sorga, ke kerajaan Allah. Taida ma undangan mananggokon na parjului. Sasitongna rencana keselamatan rencana haluauni pemilik kerajaan Allah mula-mula di totop doi tuaka halak Israel manang halak Yahudi. Ido dimula perjanjian ni debata tu si Abraham, si Ishak, do si Jakob. Nunga dilehon di nasida, manang nunga di pasahatu nasida harajau ni, asadohon nasida pemilik kerajaan sorga, asadohon nasida pemilik kerajaan Allah, manang asada sida lau pemilik ni harajau ni debata. Ido dalan na tajaha song turpuk jamita na budari, manang turpuk epistel na tajaha nakin. Proses pemiliton ni debata di tonga-tonga ni bangsoi sahat nasida di Mesir siani di paharuar debata asamalua nasida jalanek paluon na musa nasida sahat tu eskatologis tu masa di haroro ni Kristus padua halihon alai di tonga dalam nasida nunga majua nunga gok alasan nunga madele idona taida son proses di naborhat 2 juta sian tano Mesir alai nasahat tu tano kanan hola 2 halak ala gudang akan masa na di tonga-tonga ni portibion alasan nasida menghambat nasida gabidang dohot nasida memasuki tano kanan lau sido gobaran di tonga-tonga ni harajau ni debatan ang dipertikiatan wain diperngulutan wain sudah dohita dijauh, sudah dohita dipilit, sudah dohita gabe pemilik kerajaan sorga alai gudang siat tonga-tongata, gudang siat kita na terhambat ala niakan namasa dot alasan namasa di tonga-tonga ninguluta gabidang doh tita tu harajaun banua gijangi gabidang sahat tita terpilit tu harajaun banua gijangi alasani nakin nani pamahon ni Yesus adong do nalao mamereng haumana digobarhod doi son sada ketidakpedulian dia hanya mau melihat sawahnya tetapi dia tidak mau menjawab tidak mau hadir atas undangan pemilik pesta asa gudang dosa tonga-tonga tamaralasan tidak peduli dohot naung di jauh-jauh ni debata taringo tu ngolu naung pinasahat ni debata taringo tu ngolu naiko siulah honota hobar di ruhut-ruhut dohot di uhum ni debata patik ni debata alai dang taulahon dang peduli hita di suara dohot di jauh-jauh ni debata adong domuse namaralasan son nataida na pinatuduhon marhite upamaon alani rikot ni ngulu di portibion
lau mamereng pertiga-tiga anak manang menjalankan usahana. Tang na diorai sa sitong na ibana bertiga-tiga, dang na diorai ibana berusaha alai pada masa mana pada saat undangan ni napuna pestai Romanian ibana alai rodo napuna tiga-tigai dang olo ibana ro dengan berdalih manang maralasan lau menjalankan usahana. Manggobar doi di pertonga-tonga ni perngulota nang masuk kita tu harajau ni debata nang terjauh hita nang terdaftar hita di harajau ni debata alai gudang sidalian gudang alasan gudang dalihta aso nang dohot kita aso nang berperak kita aso nang taulahon ahan nani dok ni debata uhum ni debata di bagasan nguluta. Justru gabe tau tamakan tak prioritaskan aka na di Portibion, tak prioritaskan aka ngulu-ngulu nama bay sonang rohata di tonga-tonga ni Portibion. Asa justru ido na nanggeseron ni Tuhata Jesus madhite upamahon, asa unang gabe dohot ita dihorong yang tidak peduli taringo tuhara jauh ni debata, unang gabe dohot ita tuhorong na berdalih manang na beralasan na mementingkan hanya dunia ini, na mementingkan hanya usaha sendiri, gabe lupa tu debata, lupa di harajau ni debata. Ikon ingotot tado di luas debata hita mangulu di tonga-tonga ni Portibion marhite sian asini rohana. Ibana do nama noppa hita, ibana do jumadiho kita, ibana do nama nariho kita, ibana do nama ngaleo kahipasod di hita, ibana do nama ngaleo ngulu di hita, hape lupa hita di ibana. Hape ta tinggal hon ibana, dang olo roh hita tu undangan, dang roh hita tu jauh-jauhna, dang roh hita tu harajaonna. Odo na sinunggulhon, odo na pinaingot na tu hita. Alay dakolani taida sian pangalaho manang los gobaran ni undangan ni rajai. Justru adong dope musena lebih luar biasa. Disuruh naposona justru gabe dipasipal-sipal dibunuh naposoni rajai na ro manggokoni na ro pataruhon undangani. Tindakan kejahatan, tindakan kekerasan sai lohot di roha ni jolmai. Justru itu na menghambat, justru itu gabe mabahen jolmai dang dohot ibana tu pestai. Ainu nga justru gabe dapot tanrimas ibana. Alani hatakangon, alani hajahaton, alani kekerasan na pinatupa ni ngulu na pinatupana tunaposo ni rajai. Jalalos ko para doon nang diparnguluon ni John manang dipartikyat tanwaing. Ajakan ni debata na mabuak kita do tulaos ni roha, na mabuak kita tu olop-olop, mabuak kita tu sonang ni roha, alai justru tajawab doi akat marhite tindakan-tindakan na tidak di naso di halomohon roha ni debata. Marhite pabahenan na sohin halomohon ni roha ni debata. Justru boy diklasifikasikan tindakan-tindakan kekerasan, tindakan-tindakan kejahatan. Na mungkin los boy diklasifikasi di tonga-tonga ni Portibion tindakan-tindakan kriminal na niulahon ni jolma di bagasan perngulun na justru menghambat ibana tuhara jauh ni debata. Di sido apalan na tumakas taida rimas ni debata, manang rimas ni rajai, manang rimas ni napuna ulaw ni disuruh mangalengsehon, disuruh mabunuh aka pembunuhi asa sudah jala unang gabi na sida morajalila di tonga-tonga ni hajahaton nai. Jala na paupaton taida na mungkin na gudang sukun termasuk taringo tu sahalak
naung masuk tu parpestani alai dang berbaju-baju pesta. Lampata job perdohi bohado hita lau mempersiapkan diri, mempersiapkan hadiriota dia dupan ni debata. Dang boy HP holam masuk nang pe dangadong ibana mangula tindakan kekerasan, nang pe ibana dang sidalian rodoh tu harajaun ni debata, dang pola maralasan ibana memprioritaskan dunia ini dohot usahana, alai adong do pesadanai manatadok tang merbaju pahean pesta tong dodang diloas justru ditali tangan ditali patna didang gurhon ibana tunahulum namari potipot. Molo na masuk ibana tu harajau ni mana molo masuk ibana tu parpestani ikko dipatuduhom madirina son halak naung dohot tu pestai. Asa ido nagabe hadirion ni naporsea hadirion ni halak na nang masuk tu harajau ni debata molo nong masuk na sida tu harajau molo nong masuk kita tu harajau ni debata ikut tutudo taparade rohata taparade pikirata taparade ahan na perlu hobar tu ulaun hobar di harajau ni debata ido na pinangido ni debata dan boy hola daging ta pamatang ta dohot tu harajau ni debata dohot tu parpestani alai dang siap roha pikirata dohot nguluta gabe dau rohata siap pestai takolani boy dohot todita alai dang dohot pamatang ta tong do dang boy ikut sempurna do totalitas ngolu par daging ngolu par todion ikut nohobar tu lomoni rohani debata ido na tau masuk jala ido na dohot bongot tu harajaun banua gijang ido banda didok pahean pesta. Memang tradisi di halak Yahudi manang di halak Israel mula marpesta dan asal marpesta betul-betul do dipersiapkan mulai sian cara siulaun nasida dipestai songani undangan do tamu bahkan ikon marpahean pesta do nasida sebelum masuk pe tu parpestani ikon dicuci do pakna dicuci tanganna jale ko betul-betul nasida masuk siap tu pesta ikon yasdo asabui nasida doho tu parpestan apalagi tu parpestani rajai asal sido ko baran dinalau bongot dohot dinalau dohot tu harajau ni debata ikut betul-betul dipersiapkan secara totalitas nguluta dirita ias dia dupan di debata tapara di rohado pikirata dan asal masuk boti tu harajau ni dan asal masuk songoni tu harajau ni debata ido na taida jalan lagi no barhon sian nau patido hita kamang dot akenang mamereng wahado hape proses asadoho tita na terpilih asadoho tita na terpilih di harajau ni debata asadoho tita na terpilih gabe pemilik kerajaan sorga na perjolo nak kintai jo asadoho tita pemilik unang magodakut di hita na gabe ketidakpedulian di harajau ni debata alai betul-betul reaktif mahita di nama langihon dahot di nama jalo jojo ni debata di bagasan nguluta na paduahon di jodoh hita undang magodak alasan undang godang alasan lau tu harajau ni debata undang gabi tu minggil pinggolta tu minggil rohata tu minggil pakilalaata tu akan di portibion iko pausorota do memprioritaskan kerajaan sorga memprioritaskan kerajaan Allah di tonga-tonga ni perngulud do di kedi bagasan padahal nata di tonga-tonga ni portibion na batuluhon di jodoh hita asa totong ditajaga dirita gabe siulahon nadengkan siulahon nauli di parsaurat tado di nguluta di tonga-tonga ni portibion tapadau ngulu kekerasan tapadau ngulu hajahaton tapadau ngulu na sumaru jahat di bagasan lomani rohani debara na paupaton ikut takas do hita mangaradi ate-ate hapor siauta nguluta do pamatang ta asabongot tita tuara jauh ni debata ido benar di dok ditulpuktai godang do na terjauh aleotik do na terpilit na terjauhi dak sudi HP pemilik dak sudi HP gabi na puna di harajaun banua gijang alai naboi mangula hobar tulomoni rohani debata ima bagian
sada Romawi, alai bagian 2 Romawi bedeng utama sia turpuhon marhite sian upama ni tu hatta Yesus. Di gagasan turpuhon di kopar hoddo anggo prioritas song natarot nakin lao dohot di harajon ni debata ima bangsa Israel. Sudedo mengakui jalan mencatati di pada Nairobi untuk pemilik kerajaan surga adalah bangsa Israel. Alai dung dau halak Israel manang dung majua halak Israel di palua debata sahat nasida majalo hangoluan nasa lingling na di sido gabi terbuka pitu tu non Israel. Di sido gabi terbuka pitu tu sudah suku, tu sudah home, tu sudah bangsa. Ido benda gabi dipakai istilah di upamaun tuakana jahat doh tuakana denggan. Anggo diklasifikasi ini halak Yahudi dirajumi doh halak halak Yahudi manang halak Israel do nadenggan di luar ni halak na jahat do. Ido pemahaman teologi nasida naseliling nai. Asadang boy di luar ni non Israel atau non Yahudi na gabi masuk tu rajon ni debata ala dirajumi nasida halak perjahat. Ido molo di nasida satu pernikahan pe dilarang keras doi di luar ni non Yahudi di hati hai. Molo marsaur pe dilarang keras doi ido benda gabi jojotoh nauhum bangsa Israel ala olo nasida mangido pangurupion tu Asur, olo nasida mangurupion tu Babel, olo nasida mangido pangurupion tu Mesir. Di sido gabi setan rimas debata tu nasida ala dang tulus dang suci nasida lau mangido pangurupion siat debata. Alai di proses perdalanan dung di ida debata songo dia pangalaho ni bangsa Israel nagnigoaranna holan hajahato do di roha do hata kango do di roha do di pikiranna tegak teng di permuduan nasida sianima gabe di joma sude colma halak na jahat dohot halak na dengkan gabe sahat mahita dohot pemilik pernah puna di ngolu na saliling-diling. Di jauh mana kita suku-suku na asing, bangsa-bangsa na asing di luar ni halak Israel, di luar ni suku Yahudi lao pernah puna di ngolu na saliling ni liling. Ida bandai pakai istilah dipakai Apostol Paulus istilah sehera na di pamasuk dohita tu batang ngai baru molo di istilah pertanian na di dompol hodohita tu batang na baru sian na so batang na hian stek do cangkok adong dapat istilah cangkok na di cangkok kadohita sian batang na liar tu batang na baru ima di tonga-tonga ni harajau ni manang di halak Israeli. Di sido gabi pernah punah hita do pemilik harajau ni debata gabi doh kita pernah punah alai sotung ta salah persepsion istilah na jahat ni son gabi doh tibana nang pejahat muse doh tu parpestani tang song parpestani halak kita te sotung tabayak song parpestani di halak kita na di Medan masuk mahula-hula ninna hula-hula si mangucong Roma perjahat doh tibana manorto rasa doh tibana majalo ditakut dunia ni mana hujah di Facebook masuk mahula-hulon ni naroi bana dengan pala perjahat na songoni na ni dokna perjahati alai sian latar belakang kejahatan dia dipanggil untuk berubah dan bertobat dan menjadi orang yang percaya songon naung tagobarhon dijamita na budari manang dijamita patangnya Yesus tunglaur hata molo perjahat PHP di harajan di debata tong do boy mangulu nina dang nai tujuanna alai sian latar belakang na jahat manang sian latar belakang na sosiulahon lomoni rohani debata molo oleh bana bertobat molo oleh bana majakon pajowoni di sidoi bana laos dijakon jalal di sidoi bana laos majalo hanguduani laos jojo do onak kamanga kenang tuhita namo rasa saya dong nuaing hajahato tahilalana tetabuni hod di rohata di hati-hati dok di pikirat merasa berdosa ala boy do gudang siat tongat-tongat tanasong ani dosa masa muda dosa masa remaja dosa masa
naposo. Saya merasa kita berdosa tidak layak di hadapan Tuhan, alai hanya karena tradisi ikon beribadah. Nuaing marhite hatani debata, molo nong dijo, tauloi pajuwoni, disido hita diain, disido hita dijakon, disido hita gabe tajalo hasesani dosai, gabe iyasi tadi adupan ni debata, gabe dohot kita pemilik ni harajaun ni debata. Jadi nasa hahurangan do kelemahata dosata dia karinong salpu, Allah hita meninggal honi, Allah hita majakon baju honi, disido hita gabe dohot pemilik tu harajaun banua dijang, disido hita gabe dohot parna puna di harajaun ni debata, nau pindar baga-baga ni debata, dia kena porsea, jala dia kena manghuton ibana, jala dia akan mangoloi baju honi. Itu jaminan dihita, jaminan las niroha dia akan porsea. Asa pajuun ni debata, dakolan tu akan adenggan, dang tolat tu akan burju di kina sailaw nai. Ala itu sudedo parjahat pe na burju pe di jodo gabe dohot doi sarupa pemilik di harajaun ni debata. Molo olo ibana mangula jalan marpahea pesta di harajaun ni debata. Marpahea pesta nomor 8 dipakai ibana ruhut dot ngonu na hobar di harajaun ni debata, dung masuk ibana tu harajaun ni, dang mulak ibana tu laun hajahaton, dang mulak ibana tu laun hatakangon, dang mulak ibana tu laun na sohina lomon ni roan debata, alai justru gabi mangulu ibana di bagasan harajaun ni debata. Ido pajuo ni jalalau sido pamilito ni. Molo hatana jepek dohonota dijou alai disaring, dung disai disaring, modot boy sahat di lewat sia saringani, imana ginuaranna sahat na terpilih. Songon mo ito dia kapar sekolah may mono di sekolah teologi. Saya di pidoki, ditikihami masuk 165 masuk testing, na diterima 60 dengan catatan dari 10 cadangan, alai na sahat tu padita satu sedarion hola tinggal 30 do sa angkatan. Loisima semar lakui gudang do na terjau alai otik do na terpilih lo songi do nuaing olo testing sampai 700 salak di jalo 120 alai na sahat padita olo do holan 80 gudang do na terjau alai otik do na terpilih songoni do nang tuara joni debata sude do hita terjau alai dang sude terpilih gabi pemilik di harajani debata alai boy do sude hita masuk molo taulahon ruhut hobar tuna pinangido ni hata ni debata songon upama nataida na pinakini Jesus asa tutuhita siulahon jala sioloi pajuwon ni debata dihita di ngudutta. Amin. Martang yang mahita. Mauliati matu haddi pasatro hanami diho. Di luas sohami manada harajon jala diutakohami asadohot tami pernapuna di harajaunmi. Idunahu halas sok kami di bagasan sadarion. Nang pesasitong na dimulana dang layak kami. Dang patut kami doho pernapuna di harajaunmi. Alai gabi dilayak kokohami. Dipasitok kohami. Disimahami. Gabi boy dohot. Majalo tupal hanguluan ng pinaradim. Atong urubi hami Tuhan mananggali diri nami siyan jol manarubi. Marhite na tutong hupake hami pahean pesta. Marhite na hulahu kami lomoni roham di ngulu nami. Disido hami gabi sahat Tuhan uluan na pinaradimi. Atong Tuhan nami dang tarulahu kami molo siya diri nami pikiran nami alay molo tordim tordi perbadia mangurupi hami. Disima boy hami lam mga tusi boy hami mangulu jala mapapaenan ho Bartolomeo ni roham
atong seto di marap dohot tami. Dinasa perdalanan nami unang maralasak kami, unang pertibion na gabi hupatujulo kami, alay lomo ni rohama na saut hujako kami di ngulo nami. Di batama nami di bagasan ibadah nami apala ditikyon, mauliato do rohonon nami dia sinirohamdo dengan ni basam di tonga-tonga ni huriyam, terlumobi ma di pesta puncak tahun profesionalisme na di padumu tu pareon ama dohot pareon ina di tonga-tonga ni huriyam di minggu na salp. Dengan merdalan alay loas ma Tuhan gabi marparbui di ngulu nami, lam tau kami mabain na dumengga mangula lomo ni roham di tonga-tonga ni pernguluan nami nang di tonga-tonga ni huriyam nang tutiki na naingro. Di batama nami laos di bagasa tikyon, pasaton nami do Tuhan nang sudia kana naing siulaon do siubasan nami do pe di bagasan mingguon di tonga-tonga ni huriyam. Secara khusus ma Tuhan di ibadah di pos pelayanan gua na nang sipatu paun na non jam 10 pitu ho matotong Tuhan nama masu-masu ibadahi ramotamu donganammu saluhut akan naro beribadah asa totong gabi ibadahi pajonok diri nami pahoton hapur siaun nami patuguhon ngulu nami di harajaun mi di tonga-tonga ni pertibion. Di batama nami losong ni pasaton nami do Tuho nang rapat padita hatopan ni huriyam hakabipi. Di nanay patupaon na di hari marsugot sa hatu hari Jumat na naingro. Loas ma rapat padita mabuan hay baru di tonga-tonga ni huriyam marhita ka na mamutuskan di perdalan ni huriyam na lam tudenggan na tujuluan ni hari. Asa lampita huriyam mardalan, lampita ng pakubasyon nami di tonga-tonga ni huriyam hakabipi. Ramoti dongani akan naposom naborhat siya nakahuriya, talumobi Tuhan siyan huriyam makasaron, asa di bagasanay pason di perdalanan, sahat tu si borong-borong di jetun si langit. Boy kami mengikuti rapat dot dengan sahat tu namulak muse makubasi di tonga-tonga ni huriyamon. Pasu-pasomu huriyam na tinggal hok kami. Pasu-pasomu na posom na makubasi na tinggal hok kami. Asa saluhut ulaun dengan uli jala di bagasan sonang ni roha di perdalanan ni huriyam tutiki nanay ni roha. Di batama nami losong ni pasaton nami do Tuho nang akadongan nami na di bagasan parsahiton. Inak si matupang boru siman juntak. Inang banjarnahor boru manulang, nona parulian boru pasaribu, amang ahaman urung, nyonya naibaho boru pasaribu, nyonya setanggang boru tabarat, nyonya gultom boru perdidim, nyonya sturus boru pajahitan, amang tambunan, nyonya Silitonga boru Samosir, nyonya Sibarani boru Siagian, amang situa halasan si matupang, doon nasoha guarak kami Tuhan, ho manama jama nasida na mga leok kahipasod di nasida, sa betul-betul sehat nasida Tuhan, tutik kinanang ro, buhay kami serak marsaur di tonga-tonga ni huriyam, marsaur di parngulun nami si ganupari, terlumubi di yakan na makubasi di tonga-tonga ni huriyam. Pasu-pasomu ng saluhut aka proses pengobatan na nidalanan na sida. Di batama namin lasong ni pasaton namin doon nang akaruas ni huriyam di namar ulang tahun kelahiran, dohot ulang tahun pernikahan. Tuhodon na sida pasaton namin saluhut na Tuhan, jala bahami makamulatehon di dengan nibasam na maliw gajang numur di nasi dalam tabamu may Tuhan gajang numur do tayo pasod di nasi da tujuluan niyari. Lehonom mulas ni roha do kebahagia di nasida di tonga-tonga ni parngulon na nang di tonga-tonga ni parumatanggaon nasida bi. Asa totong huilalahami dengan nibasam, huilalahami padonganiyo do pasupasum di tonga-tonga ni ngulu nami. Sa tanghonomu nasida saluhut na dia kapangidoan na dia kana hinirim na napinarsitana di bagasan ngulu na marsada-sada
nang di tonga-tonga ni parsaripeo dohot di parngulun na sida di sude akana hinirim di ulaun na asa tutu tabalas ni rohan na sida taba nang haporsyawn na sida di na makilalahon di sude silihon-lihom do basa-basam na pinasahat mo di parngulun na sida ganop laos di bagasatikyon hamulate honon nami do tuhad dengan ni basam dohot basa-basam di ruas ni huriam gabi di pilihon di tonga-tonga ni huriam madhiti aka pilihan na marhiti aka subangan na di tonga-tonga ni huriam lam tabam mga pasu-pasu di nasida saluhut na asa tong martaba-tabalas ni rohan nasida ala lam taba pasu-pasu di perdagingon talumobi mga pasu-pasu nang di pertodion nasida urasi hamisyan na sa dosa pangalosyon nami aso nang talaba pasu-pasu na naspastamuli hami di bagasan Kristus Jesus tanghihon jaloloy mahami amen. Tapuji Tuhan tamarhite desian nomor 516 ayat 1 dan seterusnya hut papungu pilihan bahan tupakta tu Badan Penyelenggara Pendidikan HKBP atau WPP HKBP. Tanghihon mahoy hoy nai ala soboy maluhay ato malasay bohane to se paluy paluhay Bege
Tapasahat mapilian na tapapungong tuadupan ni debata martang iyang mahita. Ali debata manami na diban wagijang hodo haroroan ni salut sila leon na deng gandot na solibasan na mauliutus. Upasat tami masya na nilon mi tuhami pilian nami tuho. Sa ijalam magabap na hutus di julom. Pasu-pasu medjala ramoti aso para siya kami pilianon. Pati bulon harajom di tonga-tonga ni huriam dohod di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Aslam tadahami gudang ni si leon-leon mi tuhami. Aslam kirgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana leleho Alia manami na di benua gijang sa penurbadia magwarm. Sa Roma harajon, sa South Malong maniroham di benu tongon son na di benua gijang. Leon matuhami sidero na uluan siapari. Sa samadusa nami son panisa nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami to gihon to pangunjunan. Palua mahami siyan pangago. Mulak mahmud di bagasad dami, jala-jalo mapaso-paso siyan tuan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen.